Tura neṭṭef-d abrid, abrid-agi aytmaten, ata twalam sfiri. Abrid-agi yessufeɣ directement ɣer Barsislan. Tin taddart i yellan ahin kan d taddart Imzurar, deg-s i lliɣ tut liwli, fehmeḍ neɣ ala? Mbeɛd ruḥeɣ directement kniɣ-d iɣzer, iɣzer, iɣzer. Ffɣeɣ-d Ayt Lɛinṣer Aberkan, mbeɛd ruḥeɣ-d abrid n Uxdac, ffɣeɣ-d Tidemucen, ruḥeɣ-d abrid ameqqran-agi. Abrid ɛeddaɣ-d seg wasif, iwakken ad ffɣeɣ s abrid-agi ameqqran. Tura sɛiɣ ddeqs n ubrid i mazal, mbeɛd le chemin de retour ad uɣaleɣ toujours syagi, iwakken ad uɣaleɣ ɣer taddart Imzurar. Dinna ad ẓalleɣ, ncallah, dinna ad ččeɣ imekli, dinna ad ẓalleɣ. Mbeɛd sɛiɣ une autre randonnée ar Sif Lbernu fell-a, ma yeḥya Rebbi, ncallah. Akka, tebɛet-aɣ. Wagi toujours d abrid. Syin ad ttasen imezdaɣ n dagi, Tmucen, sigi ttɛeddin abrid-nsen. Ay, wallah. Yella cwiya leḥman. Ama tura lǧiha-agi teddu akka, tura yella buḥra lḥal. Ɣas akken yella cwiya iṭij, mi buḥra lḥal, lḥemdullah. Voilà. Oh, d takit, ma tembra katin. Oh, d takit wala. Oh, d takit. Ihi akken d taddart n Ilyiten. I iferqen Ilyiten akked d Islan-agi, juste d asif. Akka, d asif. Voilà. Muqet la verdure aytma. Abassan en pleine nature. Wagi t-ibnan akka, ncallah, iǧaza Rebbi s lxir. Yenfeɛ deg-s lḥayawan, yenfeɛ deg-s bnadem. Ɛna aytmaten, akka taddart. Muqel, Allah ibarek. Akka. Tura aql-i si lǧiha ufella. Truḥ ddurt ɣer yiwen ḍwar sihin akken ad t-kecmeɣ, ncallah. Ad seqsin imawlan-is ma ɣ-ǧǧan ad nfilmi, ncallah. Parce que aytmaten, ɛla ḥsab lluḍa, xemmen dagi d tizegzewt, d lǧennet ay aytmaten, tizegzewt, tibḥirin, kullec atan d aḥcayci, ixxamen bnan akk lɛali, mazal ṭṭfen di laṣel, mazal ṭṭfen di jaddit. Ncallah ad nexdem lḥaǧa lɛali. Mbeɛd ad kent-id-nwali, ad teẓrem akk lɛali. Akka, ṭṭafret-aneɣ-d bla ma tettum. Même poulailler-agi aytmaten, hatta. Muqel lḥaǧa poulailler, poulailler zeddig, muqel aytmaten. Poulailler ixdem-it ḥaǧa tuḥfa. Mačči wwet kan tɛeddiḍ, ixdem lḥaǧa qui est compatible à la nature, ḥaǧa icebḥen, yesɛan azal. Ɛeddaɣ-d dagi, ufiɣ-d yiwen la yettmeggil, netta d lwacul-is. S ibarek Rebbi, yefka-yi-d awal lɛali, yeldi fell-i tiwwura. Yesri lumuṛ, yenna-k ruḥ akka, tfilmiḍ, ulac wi k-id-iḥebsen. Allah ibarek, la famille Merzuq, qqaren-as Meṣṭafa. S ibarek Rebbi. Dagi aql-i seddaw, deg yidis n yiwen upuṭu n réseau. Akka aytmaten. Ha-ten ixxamen iqdimen dagi. Muqel aytmaten gar tizegzewt, remarquez. Tura aql-aɣ nekcem-d ar taddart. Mazal akken le début-nni kan. Tura nessayi amek ad nfilmi akk leḥwayeǧ deg yellan. Muqel. Ixxamen n zik. Ixxamen aytmaten. De toute façon, sɛan cwiya luḍa, Allah ibarek. Yeɛni mačči luḍa, sɛan luḍa, Allah ibarek. Bien akk. Aha, muqel. I Racid n ṛṛadyu tessneḍ? Tura aql-aɣ di taddart n Yeslan, d yiwen uxxam, axxam Allah ibarek, d axxam n zik, ha-t-a mazal kan akken yebna s uẓru. Axxam-agi, Merzuq n Dda Lmajid, ad ɣ-d-yeḥku cwiya f umkan-agi, dagi i yettɛici, mazal ad twalim lḥaǧa i yexdem dagi, yeɛni ixdem-itt s ifassen-is, Allah ibarek, lḥaǧa, zeɛma akken lḥaǧa bla s leplan n wallaɣ-is, lḥaǧa yexdem d lḥaǧa icebḥen mliḥ mliḥ. Yerna deg udrar d yiwen umkan amzun-it. Acu ara d-tiniḍ a Dda Lmajid? Bon, ad d-iniɣ tamezwarut, lɛeslama-inek. Merḥba yes-k. Akka, ɛuzz Rebbi. Ar tmurt n Yeslan. Akka, yesser Rebbi. Aywa. Nekkni teḥkiḍ-d ɣef uxxam, axxam-agi, axxam Meddur n Ḥmima, fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yerḥem. Iɛac 104 snin dagi. 104 snin, eh? 104 snin i iɛac. Lqern u rebɛa snin, ay atmaten. Lqern u rebɛa snin. Nekkini d mmi-s, luleɣ deg uxxam-inna. Tura ɣur-i 65 sna di leɛmer. Allah ibarek. Atan twalaḍ mazal-it. Mazal-it, ah. Ɣas yekkes-as ssqef, mi baqi mazal-it. Mazal-it, ah. Aywa. Ncallah ad s-nɛawed ssqef. Ncallah ya Rebbi lɛalamin, atan aql-i ddaxel n uxeddim. Aywa. Wa tagi akk lḥara n baba, fell-as yeɛfu Rebbi. Allah ibarek. Yedda-yaɣ-tt-id tura nekk d gma, nekk d Racid. Allah ibarek. Aywa. Ah, Allah ibarek. Tazwara wala nkumaṣi s teqsiḍt. Mbeɛd neffeɣ-d di tidet. La piscine-agi xedmen-itt mmi, mmi yettɛici di Fransa. Allah ibarek. Netta yefka-d idrimen, nekk fkiɣ-d ifassen-iw. Mkul yiwen yefka-d ṛṛay-is. Ṣṣeḥ. Nxedm-itt, icebbeḥ Rebbi, yeɛni d ayen yelhan. D ayen icebḥen mliḥ, mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nxedm-itt i watmaten-is, i warraw n watmaten-is. Allah ibarek. Akked wigad yellan d aḥbib, ma icad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mačči nxedm-itt s idrimen, neɣ bac ad d-tawi idrimen, neɣ xaṭi. Akka? Yerna tezga-d deg umkan, Dda Lmajid, tezga-d deg umkan, même si walaɣ-tt-id deg virage, si tewwurt n Beslan, si tewwurt n Beslan walaɣ-tt-id ar dagi, tban d tazegzawt, Allah ibarek. Allah ibarek. Ay, wallah. Aywa. Tettwalim ay atmaten, muqel amek i tt-yexdem. Muqel s-yexdem. Ma sha Allah. Allah ibarek. Lɛibad tura atnan dihin akken s les moyens, s kullec, ur d-xeddmen ara lḥaǧa lɛali. Wagi ixdem-itt, yefka-yas le bois, gar lḥaǧa n zik, lḥaǧa taqdimt dagi, dagi ay atmaten d'ailleurs, ixdem-as kan gayes darin, dihin yebɣa ad yexdem kan gayes feddin lqecc n lḥaǧa, tiɣilt, cawfer taddart n Yelyiten, cawfer s adrar n Ǧerǧer, aṭaksi dihin akken ay atmaten. Aywa. Ruḥ kemmel. Amkan-agi nesɛedda deg-s lmizirya aṭas. Imagine l'école primaire à l'âge de 6 ans, ad nettruḥu d aḍar, s matin et soir ɣer taddart n Yelyiten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ageffur neɣ d iṭij neɣ, matin et soir, ad nruḥ ad d-nuɣal. Après, daɣ CEM kif kif, ar At Ḥemman. Ɣer Mayu. Ddeqs, Allah ibarek. Ddeqs, nesɛedda deg-s aṭas n lmizirya. Tuɛiḍ. Iba, aqcic-agi, Ɛidi-agi, yeḥrec. D yiwen n umdan iḥercen aṭas, aṭas di likul. Yewwi-d le bac avec la moyenne 18. Allah ibarek. Ddu, ddu, yewwi-d ddeɛwa lxir ɣer imawlan-is, iruḥ ɣer Fransa. Naɛam. Yettkemmil les études dinna, almi yessali axeddim, yessali leqraya, yuɣal la ixeddem, yesɛa baba-s, Allah ibarek, mazal-it d lḥey, retraité, jeddi-s iɛac lqern u rebɛa snin, Allah ibarek. Fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, ncallah. Eba, uɣal ini-as, wellah ar d ad-rreɣ lxir i umkan-agi, ayen sɛeddaɣ n lmizirya ar d as-t-rreɣ d aynas. Tafat. Uɣal ini-as i baba-s, ma ad k-d-fkeɣ idrimen ur ttxemmim ara akk, xdem-iyi lḥaǧa lɛali. Naɛam, ih. Baba-s, comme seg wasmi d-yekker d lmizirya, d akufrur, d aynat, baba-s yeqfez kter Ɛidi-agi di leqraya. Mi ur yesɛi ara un soutien, cfiɣ, les photos bac ad yesɛeddi sixième, Anɛam. Ur yezmir ara ad t-yesɛeddi, ur yesɛi les photos. Nniɣ-as mačči d les photos, ad d-tiniḍ a Lmajid, ur tebɣiḍ ara kan ad teɣreḍ. Nniɣ-as ad s-tiniḍ war bak d-yekcem. Yenna-d ata votiɣ, ata wwiɣ-t-id. I likul amek ara kemmleɣ? Anɛam, ih. Ilaq-iyi ad iyi-finansi walbeɛḍ. Anɛam. Baba-s, Allah ɣaleb, d afellaḥ, d ayen i deg-s. Aba, Uɣal ffɣen-d warraw-is ɣer baba-tsen di leqfaza. Baba-s atan yeffeɣ-d, ma ca Allah. Allah ibarek. Xedmen ddunit, ata twalaḍ s anga sawḍen. Ah, Allah ibarek. A Rebbi, lḥemdullah. Lḥemdullah. Yiwwas nekkini zedɣeɣ di tiɣilt-inna, anga d-ɛeddaḍ akkenni. Nɛam, ih. Yewwet wedfel. Ruḥeɣ, nruḥ ɣer likul meẓẓiyit. Ad nruḥ deg wedfel ɣer da. Ur nessin i wedfel, ur nessin. Ar ass-agi ttxemmimeɣ d acu n lemxax sɛan lwaldin-nneɣ ass-nni. Mi fehmeɣ-ten, la ttwalin leqraya d tafat. Wamek ma beṭleɣ ass n wedfel, nɛan assen ara tenger ddunit? Wallah. Ruḥeɣ, wwḍeɣ ɣer likul, qrib iyi-tečči tizi. Wwḍeɣ, dayen ṣumiɣ. Uɣal rriɣ ɣer weltma, cala furnus, ḥemmut aman yeḥman, nger bac uɣaleɣ-d. Ah, parce que ayɣer tejliḍ, ay? Jliɣ, greɣ-as arwal di les bottes, la ikeččem wedfel ɣer les bottes, cfiɣ uliɣ di tqinṭert, ur sɛiɣ ara iḍarren. Ur sen-ḥulfaɣ ara. Subḥan Allah. Eh ben, akk arrac teḍra-tt yid-neɣ akkenni, amkan-agi nesɛedda deg lmizirya, tura ayɣer ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ɣer dagi, bien sûr, ad sɛeddiɣ ussan yelhan. C'est la nostalgie, la ttmektiɣ akk ussan-nni, ad ttmektiɣ. D ṣṣeḥ, a wi d-yerran lwaldin-nneɣ ad walin, mais la ɣaleb. Mais la ɣaleb. I wakken ad nerr tajmilt i lwaldin-nneɣ, ad sen-nerr tajmilt-nsen, ma ad d-nettadder. Ma ad d-nettadder. Ad nettadder leɛtab-nsen. Ad nettadder, kul asmi neqqim akken nḥemd Rebbi, ad nadder lwaldin-nneɣ, parce que nihni i yefkan, i isebblen tudert-nsen, tudert-nsen ɛla ǧal-nneɣ. D ṣṣeḥ. Wanect-agi nhedder ababat, ɣas ur ak-d-yeǧǧi ara leḥwayeǧ, mi yefka-yak ayen umi yezmer. Yak n Sidna Sliman Ɛazem, yenna-yas u yernu daɣen izuǧ-ak. Yenna-yas, d ayis tettalaseḍ u yernu iṛebba-k-id almi meqqreḍ. D ṣṣeḥ. D ayis tettalaseḍ u yernu daɣen izuǧ-ak. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal. Normalement, dayen. Wallah ɣer d awal, ak ibarek Rebbi. Yenna-yas jeddi-s Ḥmimi, Ḥmimi Umerẓuz, il est connu dagi, deg Imceddalen, yenna-yas ass-nni ad iruḥ ɣer lḥebs. Uɣal yenna-yas tamurt ɛzizen ay yeslan, a leblad yecban Tunes. Ad ruḥeɣ ad beɛdeɣ fell-am, amek ara yi-d-yas yiḍes? Ad k-iɛuzz Rebbi. D awal lɛali, d awal zeddigen. Mi Xalifa, asmi iruḥ ɣer lḥebs, yenna-yas, ggen-iten ar tiniri. Mi ṣubbeɣ ass-nni, ẓriɣ di taddart ssmaḥ. Ufiɣ-d lɣaci d tirni, yiwen ur d-yenni d acu i d ssebba n rrwaḥ. Ak-yesser Rebbi. D awal. Allah ak-yesser Rebbi. Yenna-yas aql-aɣ di lḥebs n ccuka, tekfa tteḥrika, yiwwas aɣrem aseggas. Nekk ɣileɣ zzhu yekfa, si dunya berka, win d aḥbib ɛfiɣ. Wagi d Ḥmimi. La piscine. I taddart n Yeslan. La famille Merzuq. Tagi s ixedmen Dda Lmajid, ha-ten-a, Dda Lmajid dagi. Financé par mmi-s Ɛidi. Mmi-s atan di Fransa, d'ailleurs, s-nesleḥq sswal, Allah ibarek. Madam yettxemmim akkagi ɣef taddart, madam yettxemmim deg wanga d-yekker, deg wanga iẓuran-is, d lḥaǧa yessefraḥen. Ɣas akken d lɣerba, yebɛed. Allaɣ-is llan wiyaḍ, allaɣ-nsen yebɛed, mi wagi mazal yeṭṭef di laṣel, mazal yeṭṭef deg iẓuran. Yefka-d ṛṛay i baba-s, baba-s d ifassen-is, mmi-s c'est le financement. Qqaren-as wagi Ɛaydi. Ha-t-an muqel aytmaten la piscine amek i tt-yexdem. Muqel. Tagi muqel tizegzewt. Adrar tili. Adrar tili. Ha-tt-a, walant aytmaten, ha-tt-a. Muqel tura aytmaten. Kecmet ar s axxam, d axxam aqdim. Mi wellah ar ten-tessemmaḍ amzun-is. Ur teḥwaǧeḍ la climatiseur la walu. Voilà. Wagi d axxam n umɣar, qqaren-as Lḥaǧ Ḥemmuc, fell-as yeɛfu Rebbi. Ah, fell-as yeɛfu Rebbi, ha-t-a. Atan la situation la tettdégradi, muqel ar ssqef, muqel. Wa. Wagi, ayɣer yeddégradi? Parce que mačči lmeɛna-s belli yettwahmal. Allah ɣaleb, neɣli-d yiwet la période. Ur tezmireḍ ara ad d-telhiḍ deg-s. Ad d-telhiḍ deg-s. La période asmi yella akken rrebrab dagi, la période rewlen akk lɛibad dagi, ǧǧan-t. Axxam-agi n zik ilaq-as l'entretien. Ma yella terwḍeḍ teǧǧiḍ-t waḥed aseggas neɣ ɛamayen ad yeɣli. Netta pour faire l'entretien, ilaq ad telhuḍ d'abord anga telliḍ ad txedmeḍ cwiṭ n tseddarit i yiman-ik. Ma tesɛiḍ cwiṭ, ad ten-tinvestiḍ dinna. D ṣṣeḥ. Une fois ninvesti-ten dinna, nabandonné aqdim, yeǧǧa-t lweqt, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aql-aɣ tura d lɛinṣer aberkan. Kcem-d ar daxel i wakken ad nwali. Ata, voilà. Twalamt? Aywa. Cuf la fraîcheur dagi, atmaten. Wagi mu qqaren lɛinṣer aberkan, sagi ttruḥun direct Musa Basani hnakin, ttalin. Aywa. Voilà.